Allah. بنية القبول وتمام كل سؤال مقبول إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى آل بيته الكرام وصحابه القرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، بأن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعطي درجاتهم في الدنيا والآخرة، وعلى من وبه سلفنا الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Mari sama-sama sebelum kita mulai kita niatkan nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wal ifadata wal istifadah wadh-dhikra wat-tadhkira lillahi ta'ala. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizul alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadil abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Baik, kemarin kita sudah mempelajari tentang basmalah, hamdalah, salawat, dan asal-usul kenapa jadi menyusun kitab, dan sedikit tentang taslimnya musannif bahwa apa yang Sidin lakukan ini apabila terdapat hal-hal yang baik itu dari Allah Ta'ala. Apabila terdapat kesalahan, keteledoran atau kurang teliti dalam menyusun kitab, itu famin nafsi, artinya aku nang salah, sesuai dengan adab yang diajarkan dalam kitab-kitab tauhid. Wa aqulu, dan aku berkata, kama qala al-allamatu Zurqani, sebagaimana ucapan yang telah diungkapkan oleh ulama yang alimnya luar biasa, yaitu Asy-Syaikh Az-Zurqani, faftah lahu baba i'tidarin infasat ma'na wa awwil muhiman idza warad. Nah, kalian ingat tadi lah biasaan. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi da'imil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli thumma salatu wa salamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi'. Tabarrukan gawian kaya buhan pondokan apabila melantunkan syairnya tentang ilmu. Jadi menggawi seperti gawian orang-orang soleh, seperti kalau mau umpati jar guru Munawwar, pondokan nih kaum setengah wali. Kenapa setengah wali?
Karena gawiannya itu sekolah, istirahat, ke pengajian, belajaran, ada orang beberdahan, ada orang bahapsian, kayak itu aja setiap hari 4 tahun, 5 tahun gawiannya itu aja belajaran ke rumah, sekolah, bulik, kada mikirakan kalau akhir bulan langsung berbunyi teng tong, alhamdulillah sudah masuk rekening, artinya kada mikirakan dunia lagi, jadi setengah wali. Kenapa dianggap setengah wali? Karena gawiannya ibadah aja. Ada sekolah, among ada sekolah, beribadah, sekolah, beribadah. Jadi wa aqulu kama qala al-'allamatu Zurqani, dan aku tabarrukan mengumpati seperti perkataan Imam Zurqani, faftah lahu baba i'tidarin infasat makna wa awil muhiman idza warad. Maka faftah lahu, bukakanlah lahu kepada siapa? Kepada musannif, kepada yang mengarang kitab ini baba i'tidarin, pintu kemaafan, artinya kurang lebih aja. Misalnya pian-pian nih menemukan dalam kitab ulun yang ulun karang ini tasa salah amun sedikit-sedikit kurang lebih gin, kada usah yang terlalu gembar-gemborkan bahasanya. In pasada makna, apabila ada maknanya yang rancu. Wa awil muhiman idza warad, dan takwilkan, artinya husnuzon. Takwilkan apabila ada qaul yang wahmun, yang istilahnya itu maknanya itu bisa dua. Kalau maknanya ke sebelah sini salah, kalau maknanya ke sebelah sini bujur. Idza warad, apabila memang ada di dalam kitab tersebut. Kalau kita coba rasukakan dalam kehidupan sehari-hari, misalnya inilah orang ada ke pengajian, setiap sidin ke pengajian update status terus, baik itu di status WA atau status Facebook. Nah itu ada dua nih, artinya ada waham di situ. Ini lillahi ta'ala kah, hendak syiar kah? Hendak syiar dalam artian, di sini ada pengajian, gurunya ini, dan banyak bagus yang dibaca. Kalau kita hendak mengumpati yang satunya, ini riya nih, hendak minta lihat, pamer. Jadi pilih salah satu. Wa awil muhiman idza warad, apabila ada waham, ada keraguan, ada sesuatu yang membingungkan, ini lillahi ta'ala kah atau riya kah, sum'ah kah, hendak minta lihat kah? Pilih yang terbagus saja, husnudzonnya apa? Ini hendak syiar, jadi madahkan bahwa di sini ada pengajian, di sini belajaran, dan itu juga yang disuruh husnudzon. Halaman 11. Dan terkait ini, seandainya juga telah kita hendak banasehat, memadahkan bahwa itu salah, Imam Syafi'i menjelaskan qaul sidin, ada kalam sidin, yaitu man wa'adha akhahu sirran faqad nasahahu wa zanahu, wa man wa'adahu alaniyatan faqad fadohahu. Barang siapa yang ingin menasehati saudaranya, itu caranya, artinya seandainya misalnya hendak menegur juga, caranya pun harus dengan cara yang baik. Bukan berarti misalnya ada guru lagi mengajar atau ustaz lagi mengajar, langsung menegur, ampun maaf guru, pian salah, yang ini bujurnya. Di istilahnya itu menegurnya itu langsung belak-belakan di hadapan orang banyak kayak ini. Apakah secara etika betul atau tidak? Terkait hal itu Imam Syafi'i menjelaskan, man wa'adha akhahu sirran faqad nasahahu wa zanahu, wa man wa'adahu alaniyatan faqad fadahahu. Barang siapa yang menasehati saudaranya itu secara rahasia, artinya hendak memadahi apabila tersalah itu 4 mata aja. Jangan orang
Saalaman ini melihat pada tertunduk lagi gurunya. Inggih bujur jarpian. Tapi marah hati sidin. Masupannya aku jakanya istilahnya tuh kawa ditutup kenapa pakai muha apa supan di muha tutup lagi pakai surban. Kenapa? Ya tadi kesusupanan. Ternyata ada etikanya. Ternyata ada etikanya ketika kita hendak bernasehat. Jadi barang siapa yang menegur saudaranya, hendak menasehati saudaranya secara sir itu secara badaduaan saja, amun hendak dijapri jaringan pribadi atau wafri WA pribadi. Jadi sidin kada tesupani faqad nasahahu, maka itu nang bujur menasehati, wazanahu zinah, nah itu perbuatan yang elok, cantik dan bagus dan mantap yang seperti itu. Akan tetapi sebaliknya, waman wa'adahu alaniyatan, barang siapa yang menasehati saudaranya alaniyatan, terang-terangan, artinya orang lagi berkumpulan, pian salah, nang bujurnya kayak ini, bujur aja nang ditagurakan sidin itu padahal bujur aja, cuman di kalangan orang banyak, orang berkumpulan pada supan hal lagi sidin, pas jadi masyhur viral di mana? Viral di medsos. Faqad fadahahu, maka itu namanya menyupaniakan sidin. Kalau kita hendak mengkaitkan lah, ada kisah Sayyiduna Hasan wa Husain. Saat itu sidin berdua tuh beranjak dewasa. Ketika itu Sayyiduna Hasan dan Husain itu melihat ada orang Arab Badawi. Ketika berwudu ternyata ada salah. Lalu Sayyiduna Hasan wa Husain ini musyawarah, kayak apa nih kita tagurkah? Salah nih, nyata ada salah nih, wudunya salah. Kita tagurkah? Hendak ditagur terang-terangan nih, Pak Haji, pian salah wudu Pak Haji. Kalau sidin tersinggung, kenapa nang menagur anum? Nang ditagur utang orangnya tuha. Lalu sidin berdua, lalu Sayyiduna Hasan wa Husain itu bermusyawarah kain aja nah. Lalu bepadahai lawan Pak Haji tadi, Pak Haji, kami ini berdua baading khilaf beda pendapat. Nah, di antara kami berdua nih yang mana cara berwudu nang paling pas, nang paling bujur. Artinya Sayyiduna Hasan dan Sayyiduna Husain bepadah lawan Pak Haji tadi. Pak Haji, kami ini belum ketemu titik terang terkait masalah wudu kami. Bujur kakakah, bujur si ading kah cara berwudunya. Nah, ulun minta tolong lawan pian Pak Haji, tolong nah nilayakan bang, bujurkah kadakah nang kami yang kami gawi nih, artinya bagusan nang mana, bagusan nang kakakah cara berwudunya atau bagusan nang ading kah cara berwudunya. Oke, siap. Wah, cucu Nabi nih. Lalu cucu Nabi tadi berwudu kayak biasa, dan ternyata sidin melihat, masya Allah, kagum sidin, bagus dua-duanya. Tapi dalam hati sidin, aku tadi berwudu kayak itu, maka nang berwudu ini cucu Nabi kada mungkin tak salah. Berarti aku nang tak salah. Artinya apa tadi? Mengaku tanpa merasa tersinggung. Artinya apa? Istilahnya tuh menagur tanpa ada meolah orang itu sakit hati. Dan itu nang dilajarkan dalam agama. Dimana caranya meolah orang itu baik tanpa ada sakit hati. Nah, teknik bahasanya lah. Jadi kalau hendak bernasehatan istilahnya kada belak-belakan. Ada aja caranya. Nasihat baik, tapi perlu juga dengan cara yang baik. Wasammaituhu jala al-afhami bi syarhi aqidatil awami, dan aku namai kitab nang aku susun ini namanya Jala al-afhami bi syarhi aqidatil awami. Jala al-afham, pemahaman-pemahaman yang jelas terkait mensyarahkan kitab aqidatil awam. Wallaha nas'alu ay yakuna hadzal amala nafi'an lana,
dan hanya kepada Allah kita memohon ayyakuna hadzal amala nafi'an lana, bahwasanya amal apa? Amal perbuatan mengarang kitab. Alif lamnya sudah menunjukkan kembali kepada perbuatan apa? Perbuatan yang menyusun kitab ini. Nah ya Allah Ta'ala, nafi'an lana, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita, bagi ulun pribadi dan bagi orang banyak. Wa ayyaj'alahu fi hayyizil qabuli khalisan liwajhi rabbina, dan semoga Allah Ta'ala jadikan amal perbuatan mengarang kitab ini fi hayyizil qabul, termasuk dalam golongan amal-amal yang diterima, khalisan, ikhlas liwajhi rabbina, karena Allah Ta'ala Tuhan kita. Wa yuwaffiqana daiman, dan semoga Allah selalu memberikan taufik, kemudahan melakukan amal taat ibadah daiman, selamanya, amun kawa. Akan tetapi ya tadi manusia kan sifatnya takallub, kadang rajin, kadang koler. Makanya ada doa Nabi, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, wahai zat yang membolak-balikkan hati para hambanya, tsabbit qalbi ala dinik, tetapkan hati ini kepada sesuatu yang pian katujui, yaitu agama pian. Jadi berdoa mudahan yang namanya kita kan sudah wantar aja, wajar aja, paham aja. Kita tuh kadang koler, kadang kada. Jadi kita berdoa, ya Allah takallubnya itu bolak-baliknya itu nang kebagus-bagus saja. Jangan nang kebaikan, nang keburuk-buruk. Bahasanya istiqomah dalam hal baik dan husnul khatimah dalam hal baik. Itu harapan hamba tadi. Wa ayyuwaffiqana daiman, memberi taufik dalam hal apa? Li khidmatil islami wal muslimin, supaya kawa istilahnya itu ikut berkontribusi, ikut umpat dalam hal membantu agama Allah. Jadi kita ini masing-masing membantu agama Allah dan kaum muslimin. Kita seberataan ini masing-masing pintangan, nang alimnya, nang sekolahnya membantu agama Allah itu dengan mengajar. Orang nang sugih ditakdirakan sugih, maka membantu agama Allah dengan duitnya. Orang nang diberi kesehatan, awak badan sehat, kuat, itu dengan cara menggunakan tenaganya. Kalau bahasa kitanya kita kaitkan di masjid nih. Di masjid itu bisa berjalan secara maksimal, taklimnya, ada gurunya, berarti ada nang alimnya melajari. Yang kedua tentu istilahnya handak maksimal, handak istilahnya bagus, tentu ada donaturnya nang menyiapkan dananya. Apalagi misalnya pemakanan kan, apalagi orang-orang nang mengganiinya, maulah kada di istilahnya itu bisyarahnya ada, diberi penghargaan. Belum lagi pemakanan subuh-subuh jam 3, jam 3 disuruh hadir ke masjid menyiapkan menjarang banyu. Nah itu kan ada yang tukang kamera istilahnya. Jadi semuanya itu punya kontribusi untuk membantu agama Allah. Coba aja satu atau kada, misalnya orang sugihnya kada mendonasikan duitnya atau ke masjid, maka pengajian majelis taklim bakurang. Nang alimnya kada hakun mengajar. Nah panang disampaikan bagaimana ilmu agama akan terus berkembang sampai ke generasi yang selanjutnya. Jadi berkontribusi terhadap agama Islam dan kaum muslimin, apalagi pondokan-pondokan, supaya kita pondokan-pondokan jangan kalah lawan apa? KDI. Terkadang ulun pas melihat KDI itu, Masya Allah, PD-nya itu luar biasa, kan? Nah, bahasanya kan istilahnya tuh melihat misalnya inyata masalah perkara dunia tuh pede, percaya diri,
kita pang masalah agama Allah tak kada mau pede lah. Bahasanya hakun aja supan-supan di muka TV itu kadang-kadang kalau bahasa kita tuh supannya bahasa kita, tapi nya dapat duit. Supannya Pak, istilah gawiannya itu terkadang menurut kita mau pede benar, percaya diri benar. Ya, tapi nya dapat duit. Bah kita pang, kita pintangan agama Allah lah. Jangan kada pede. Makanya diwani-waniakan ya. Nah, oleh karena itu pondokan istilahnya wahini kan sudah ada WA. Kalau misalnya tuh kita kada kawa misalnya di masjid barang keluarga barang bawai misalnya lah bisi grup WA khusus keluarga. Jadi diulah di situ pengumuman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun hasbi mengajak kepada kamanakan, ayo kita belajaran fikih, belajaran tauhid, belajaran tasawuf di mana? Di rumah sekali seminggu. Bahasanya telah amun kita kada kawa masuk ke masjid. Artinya kita tidak ada ruang di masjid. Atau misalnya kita tidak ada peluang di langgar, tidak ada peluang majelis taklim. Bawai keluarga kamanakan barang istilahnya berkontribusi meskipun sedikit pintangan agama Allah Ta'ala. Nang sedikit ini juga kena bisa lawas kelawasan jadi bukit. Seandainya kada menghasilkan perkara duniawi nyaman atau paling minimal perkara ukhrawi, istilahnya adalah jadi sama-sama berkontribusi. Wa ayyajma'ana 'alal haqqi, dan semoga kita dikumpulkan terhadap perkara yang benar. Wa yulhimana ar-rusyda was-sadada, dan Allah Ta'ala menggeretekkan dalam hati kita ar-rusyda. Rusyda itu ilmu yang membawa kepada amal. Jadi bukan sekadar ilmu aja, belajar sudah kada cukup. Istilahnya, ya Allah jangan sampai situ aja. Mudah-mudahan ilmu yang kami pelajari ini kawa sampai kepada amal. Sampai kepada amal pun belum cukup. Mudah-mudahan amalnya itu sampai kepada amal yang ikhlas. Lagi diterima. Wassadada, tepat mengenai sasaran lillahi ta'ala. Wa yahdiyana ila sawa'is sabil, dan semoga Allah selalu memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Wa 'alallahi qasdus sabil, dan hanya kepada Allah lah itu jalan yang lurus. Wa minhu, dan di antara permintaan kami, nastamiddul auna wat taufiqa, kami mengharap mendapatkan pertolongan, wat taufiqa, dan taufik. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, dan cukuplah Allah Ta'ala itu sebaik-baik tempat untuk berserah diri. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, dan tidak ada daya dan upaya kekuatan illa billah, dengan izin Allah al-aliyyil azim, yang maha tinggi sifatnya, al-azimi, yang maha agung. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, dan akhir doa permohonan kami, ya Allah, segala puji bagi Pian, Tuhan semesta alam. Sedikit terkait tentang wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu tafsirnya la tahawula an ma'siyatillah illa billah. Jadi tafsirnya la haula wala quwwata illa billah, yang apabila kita artikan tiada daya dan upaya melainkan Allah Ta'ala juga yang mengizinkan, yang memberikan kudrat iradatnya kepada kita sehingga kawa menggawi. Ditakdirkan sidin misalnya tegawi maksiat, itu atas izin Allah Ta'ala juga. Jadi la haula yang pertama, tidak ada daya untuk melaksanakan maksiat terhadap Allah itu melainkan illa billah, melainkan dengan izin Allah. Wala quwwata ala ta'atillah illa bi'aunillah. La quwwata yang kedua itu tidak ada upaya untuk bisa melakukan amal taat melainkan dengan izin Allah Ta'ala.
Hakadha warada tafsiruhu anhu alaihi salam. Seperti inilah tafsirnya, tafsir la haula wala quwata. Jadi la haula yang pertama itu tidak ada daya kawa menggawi maksiat illa lillah, kecuali dengan izin Allah. Yang kedua kan wala quwata, tidak ada kekuatan yang bisa menggerakkan hati kita bisa menggawi amal taat itu billah juga. Nah pintangan sini rasukannya dalam kehidupan sehari-hari amun tahu telah nang diizinkan kawa berbuat taat Allah Ta'ala, nang diizinkan kawa berbuat maksiat itu Allah Ta'ala. Jadi kada pusing lagi pikiran kenapa aja misalnya melihat anak bini kelakuan kada istilahnya sesuai lawan kehendak seorang. La haula wala quwata, bahasanya la haula wala quwata, tidak ada daya dan upaya bini misalnya kawa menggawi sesuai yang kita kehendaki, taat bahasanya lah itu izin Allah. Lalu ada juga bini terkadang maolah misalnya kesal jengkel, itu izin Allah Ta'ala juga. Jadi kemana bakal kesah kepada Allah Ta'ala. Jadi amun hendak sarik itu lawan bini ingat la haula wala quwata illa billah, kada jadi. Ya Allah, mudah-mudahan jangan terlalu bahasanya kan, mudah-mudahan seandainya ini taburan piantah. Istilahnya amun ulah kesal jangan kesal banar bahasanya tah. Jadi istilah pusang hati itu kada pusang banar. Kenapa? Karena membolehkan segala perbuatan baik itu amal taat atau amal maksiat. Anak misalnya kada maasi, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, minah anak ulun kada maasi. Inya maasi lawan ulun pian jua yang meizinkan. Inya kada maasi lawan ulun pian jua. Berarti Allah Ta'ala ulun bermohon kepada pian, mudah-mudahan pian lamahkan hatinya, mudah-mudahan pian tunjukkan hatinya. Jadi kita kada pusang. Kadang-kadang yang namanya nafsu itulah emosi ikam nakai bahasanya. Istilahnya mau lagi sarik tadi. Ikam nakai bahasanya harus mengumpati jarku. Pas anaknya kada maasi, lalu pusing kepala. Kenapa? Karena kada menyerahkan hati kepada Allah Ta'ala. Kenapa kada berkesah kepadaku ya Allah Ta'ala? Nang menggerakkan hatinya itu nama lawan ikam. Bahasanya kada maasi lawan ikam tuh aku. Tujuanku napa? Imma dua. Imma itu menyuruh datangi aku. Bahasanya nih ikam ini lawas banar. Sudah kada sembahyang tahajud, berdoa bersimpuh lawan aku. Aku ulahkan lisanul halnya. Bahasa lisanul hal itu apa ya? Kondisi yang dimana kondisi tersebut memaksa kepada hamba. Inggih ya Allah, kena ulun sembahyang tahajud 2 rakaat. Ya Allah, anak ulun ya Allah, sambil baanu dada alih kada maasi bahasanya lah. Alih kada maasi. Gara-gara keadaan itu keadaan yang Allah susun keadaan tersebut sehingga meolah hambanya berbulik kepada Allah. Asalnya kada ingat lalu jadi ingat jalan Allah Ta'ala. Allah melihat nih kelakuan anak Allah, atau melihat misalnya sama aja kelakuan laki Allah tak kurang pusang. Bahasanya adalah hendak mengurangi pusang, pikiran pusang supaya hilang pusang. Ya tadi kembalikan kepada Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Masyaallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sebelum ditutup ada pertanyaan? Adalah baik, ulun mohon maaf, minta halal minta ridha apabila dalam penyampaian atau dalam tingkah laku ada tersalah, dan semoga apa yang kita pelajari hari ini sama-sama kita kawa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan semoga apa perbuatan-perbuatan yang baik itu dimudahkan hati kita untuk melakukannya, dan semoga amal ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan pandangan hati yang ringan untuk selalu ingat kepada Allah Ta'ala dan selalu ingat untuk
mengolah kelakuan-kelakuan yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ma nawa bihi salafun salih ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzu billahi